Lokal. Insayang kat ti Syudad Tilawag, ti kick-off ceremony ti Women's Month Celebration Idikal Month Marso 2, 2026 kabayatan ti flag raising ceremony. Bayat iti kick-off activity, ket ditoy ang nakipagpartisipar digit ni nagduduma a women leaders babaen ti lokal a konseho. Kastamet ang nakipagpaset digiti nakoronaan a Little Miss Lawag ken Mr. and Miss Milestone no sa dinno nga isuda iti nangida ulo iti panagmarcha digiti nagduduma a leaders ti Council of Women iti syudad. Kamaudyanan na naangay pa iti Zumba kalpasan iti flag raising ceremony nga indolwan dagiti child development workers ken adda dagiti city officials ang nakisabay iti panagsumba kastamet dagiti nagduduma a department heads ken empleyado ti lokal a gobyerno ti Syudad Tilawag. Daytoy ti damag manipod Syudad Tilawag. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.